Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, uas hnub no kuv yuav los hais txog ib qho lus pov thawj uas ntawm kuv tau ntseeg Vajtswv. Thaum uas hais rau nej hais tias thaum kuv tsis tau ntseeg Vajtswv mas no dab los uas tsuam kuv tas zaj tas zog thiab dab ua kom yus mob ub mob no. Thaum uas kuv nyuam qhuav yuav kuv tus txiv, qhov no yog ntev ntev los lawm os, ces no kuv thiaj muab qhia rau saum YouTube no rau nej cov uas nyuam qhuav los ntseeg Tswv Yexus los yog tseem tsis tau los. Qhov no yog ib qho tseeb muaj tseeb rau kuv no. Nyob rau thaum kuv nyuam qhuav yuav kuv tus txiv ntawd mas nws muaj ib tug noog pheej ya caum kuv. Ces no tom qab dhau mus kuv twb yug kuv tus me nyuam thib peb lawm, ces kuv muaj kuv tus me nyuam thib peb, ces dab pib los ntag, dab tsuam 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 kuv tas zaj tas zog thiab thaum kuv xeeb kuv tus me nyuam rau hauv plab, kuv tus me nyuam thib peb rau hauv plab, mas kuv lub cev mas mob npaum nkaus uas dab tsi nyob hauv, mob txav thoob plaws kuv lub cev, tej hauv siab, tej plab, rau tej ntsis tav, rau tej nraub qaum, mas lub mob ntawd txawj txav thoob plaws kuv lub nraub qaum nrog rau kuv lub cev, mob ib sij mob rau ub mob rau no, npaum nkaus ib qho mob uas lwj tag nyob hauv. Txawm hais tias wb mus ua neeb saib, wb ob niam txiv mus ua neeb saib npaum cas los tsis zoo, ua neeb saib npaum cas los tsis zoo, ces tus dab ntawd txawm cia li los tsuam kuv tas sim neej los mus txog rau thaum nws tus dab los tsuam kuv no mas nws ua, nws txia ua tus neeg ub tus neeg no los ua kom koj hnov tswm tsawv kuj hnov tsis tseeb, ua koj nti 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 ua koj hnov tseeb kiag koj sawv tsees khiav mus nyob kom koj txhob tsaug zog lawm no ces tus dab ntawd thiaj ploj lawm. Yog hais tias koj mus nyob ib ntsis ib pliag zoj xwb, koj ho rov loo mus pw, nws ua rau koj nkees nkees tas zog, koj yuav tsum xav rov qab mus pw tsaug zog. Thaum koj tsaug zog kiag tus dab ntawd rov loo tsuam koj li qub. Yog no kuv raug dab tsim txom los mus tau ntau niaj ntev xyoo. Tus dab ntawd nws yeej muaj peev xwm ua tau yus tej me nyuam los yog yus tus txiv los yog yus tej txheeb tej ze los. Thaum nws yuav los mas nws los lub caij uas no lub ntuj ntxoov tsawv xwb uas koj lub siab ntshai tsawv xwb, ces nws pib los ntag, nws pib tsuam koj ntag. Nws ua tas zaj tas zog rau kom koj tsaug zog, tsaug zog kiag ces nws pib tsuam koj ces ua kom koj tsaug tsis tau zog, koj mas pw los koj feeb tsis meej los rau saum yaj ceeb no lawm. Yog li ua tas zaj tas zog li ntawd rau kuv, ces wb ob niam txiv mas ua neeb npaum cas saib los wb los hais tias kuv txiv yog ib tug txiv neeb uas txawj ua neeb tshaj plaws, tab sis ua npaum cas los yeej tsis tsum li. Ces ua txog thaum kawg 2005 ntawd no kuv mam li los ntseeg Vajtswv, ces tus dab ntawd cia li ploj lawm. Ces kuv ntseeg Vajtswv ces kuv thaum lub siab poob tsis tsawv li yav tas los thaum uas lub hnub poob hnub hnub tsis tawm tuaj ziab ntiaj teb, lub hnub tsaus tsis tsawv uas kuv poob siab nthav ntawd, uas kuv ntshai zog ntawd, ces kuv thov kiag Vajtswv xwb, ces Vajtswv tus dab ntawd cia li tsis kam los ti kuv lawm. Yog ntawd txij thaum ntawd ces kuv yeej ua li ntawd thov Vajtswv tsis tseg tsis tu rau ntawm txhua txhua hnub ntawd. Ces kuv no, tus dab ntawd yeej tsis kam los ze kuv. Niaj hnub no kuv ntseeg Vajtswv khov kho, ces dab yeej tsis kam los ze kuv lawm. Tab sis txij thaum kuv ntseeg Vajtswv los ntev tau ob peb xyoos, kuv txawm tsis thov Vajtswv noj mov ces kuv txawm tsis thov Vajtswv na. Ces muaj ib hnub dab txawm cia li los zaum kiag saum kuv caj dab. Thaum ntawd yog kuv los mus pw, ces kuv yuav mus hauj lwm, kuv ua hauj lwm siv peb, ces kuv tab tom los mus pw. Ces kuv los pw ces kuv mas kuv nyiam nyiam pw, muab kuv lub, kuv pw khwb rwg na, ces kuv muab pw khwb rwg kiag, kuv muab kuv ob txhais tes tso kiag ntawm kuv lub pillow ib sab ob sab tes tso kiag ntawd ces kuv pw. Ces no niag dab ntawd txawm los zaum kiag kuv caj dab, zaum kiag ntawm kuv lub caj dab hais tias, koj tus neeg ko, cas ntseeg Vajtswv npaum ko, ua cas txhua txhua pluas mov uas koj noj es koj ho tsis thov Vajtswv na? Ub, dab paub thiab lawm yom. Yog li txij hnub ntawd los ces kuv thiaj li thov Vajtswv thaum noj mov. Txawm noj mov ces tsis thov ntau, tab sis qhov thov Vajtswv, koj thov kiag ob peb los hais tias, Vajtswv ua koj tsaug uas koj pab kuv ua ntu zus los es kuv thiaj tau noj, es thaum noj tej zaub tej mov kuv thiaj zoo siab thiab ua koj tsaug. Txhua yam no kuv thiaj taij thiab thov los ntawm kuv tus Cawmseej Tswv Yexus Khetos lub npe. Kuv hais li no xwb, ces dab yeej tsis los kov kuv rau niaj hnub no lawm. Niaj hnub no kuv tau zoo nyob tso siab plhuav thiab kaj siab lug uas kuv ib lub neej ib txwm nyob los ntshai dab, kuv tsis ntshai lawm, thiab kuv ib txwm uas tsis tau luag tso kuv txhais tes thiab txhais taw dauv mus hauv kuv lub qab txag, vim kuv ntshai dab heev hais tias tsam dab los lauj kuv txhais taw thiab kuv txhais tes. Txij thaum kuv ntseeg Vajtswv kiag lawm, kuv sim kiag hais tias kuv sim tso ntawm no sim kiag seb nws yeej tsis muaj leej twg yuav los ua tau dab tsi rau kuv. Yog li kuv thiaj ua li ntawd. Thaum tas los kuv tsis tau ntseeg Vajtswv, mas kuv tso dab yeej los rub kuv tes tes kuv taw lawm tiag, mas kuv thiaj tau nim no ntshai ua luaj li. Yog txij thaum kuv ntseeg Vajtswv lawm, kuv tso sim kiag seb no kuv thiaj li sim kiag, kuv thov kiag Vajtswv hauv kuv lub siab puv npo Vaj Ntsujplig tus dawb huv, kuv thiaj li muab tso kiag kuv txhais tes txhais taw dauv kiag hauv qab txag li uas yav tas los kuv ib txwm ntshai es dab los muaj ib zaug dab los rub kuv tes kuv taw ntag. No kuv tsis paub tias yog npau suav los yog tiag, tab sis kuv hnov los mas kuv yeej ntshai kawg li ib ce tshee na xwb. Yog li txij ntawd dhau los lawm, kuv thiaj li no sim kiag thaum kuv ntseeg Vajtswv lawm, kuv sim kiag rov qab ua li qub seb. Kuv thiaj muab kuv txhais tes txhais taw, lub caij summer kuv muab kuv ib sab tes ib sab taw dauv mus rau hauv qab txag, kuv mam tsaug zog sim kiag seb dab puas los lawm. Tab sis kuv sim ces kuv thov kiag Vajtswv tias txhua yam no, lub ntiaj teb no Vajtswv koj yog tus kav tag nrho. Yog li ntawd kuv yuav tsis ntshai lawm. Vajtswv koj pab kom tiv thaiv kom tsis txhob muaj dab yeeb ncuab ntxwg nyoog los ze ntawm kuv thiab los rau ntawm kuv lub vaj lub tsev. Kuv hais li no xwb ces kuv dauv kiag kuv txhais tes txhais taw rau hauv ntag. Ces kuv tsaug zog kuv sim li ntawd ces tsis muaj dab tsi hlo li lawm. Niaj hnub no kuv tsis ntshai lawm, tsis ntshai dab lawm, thiab thaum kuv txhawj tsis tsawv hais tias tsam muaj dab ntxwg nyoog nyob ze. Yog li ntawd yeej muaj dab ntxwg nyoog nyob ze txhua peb lub, txhua lub sij hawm rau ntawm peb ib sab. Yog li ntawd peb nco ntsoov thov Vajtswv, Vajtswv ua tau txhua yam. Vajtswv twb pab kuv los lawm ntau zaus li, yog no kuv thiaj hais lo lus, cov lus pov thawj no tso rau saum huab cua rau txhua leej txhua tus uas tseem tsis tau ntseeg Vajtswv tiag es nej tseem muaj qhov xoom xaim Vajtswv, txhob ntshai kiag, Vajtswv yog ua tau txhua yam. Yog no kuv thiaj muab kuv cov lus pov thawj no tso rau saum huab saum cua rau nej sawv daws tau hnov. rau hnub no. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias nej yuav mloog kuv cov lus no thaum pib mus txog thaum xaus. Zoo siab thiab ua nej tsaug txhua tus. Yog no peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na, sib ntsib dua nej lwm zaus.